Hothat sa khaiwi decide khaikha je tinini dino chwng kaisa norokno para o twlangano belai kheno mane tamni sanai khairokma singcha tai uanama singcha jaga rok norok nukha hwnkhe tei uana jagano. Machaya ma nwngya twi kwrwi diarrhea wngwi lama kwrwini bagwi diarrhea rok wngwi malaria manjagwi rogo thwi tongbaio ah jaga rogo. Abo mane tamo hinka hwnkhe ani cousin rokno kwlaio ani jati gusti no ani babuni bini bibijwk songrok tei ani dara songrok bachwi songrok jotono tongo ayango hwnkhe chwng tini thangnai Bijoy Master para. Hwnkhe so norokno ang thang ang phunukgano kaham hamya oro tamo tong tamo bwtwi bwtwi ya twi rok bahai bebosta wngya. Hwnkhe so ang tini phai sok paijak iko o jaga norok nugwi mankha na, borok khe news cover khainai rok, hwnkhe bongni logi logi no ang bo ani gari singa khe ba baksa kheno sogwi sinai, है ना bro? हाँ भाई। Hambai. अच्छा, आज कहाँ पे जा रहे हैं हम बोल? आज अभी हाँ। बड़े भैया के गांव में जा रहे हैं। हाँ। बड़े भैया के गांव में जा रहे हैं। हाँ। गांव में भैया बोल रहे हैं बहुत समस्या है। हाँ। पानी का, बिजली का, वॉशरूम का, रास्ता का। रास्ता का, रास्ता तो अभी एक कैमरा में दिखाएंगे भैया। हाँ, रास्ता तो कैमरा तो अभी चलते हैं, देखते हैं, मजा आएगा शायद, शायद नहीं भी आएगा, लेकिन क्या करें। गांव बहुत अच्छा है, आदमी लोग है ना, यहाँ का लोग है ना, बहुत अच्छा होता है, दिल से मतलब प्यार, उफ, क्या ही बोलूं। प्यारा प्यारा आदमी। प्यारा प्यारा, हाँ, प्यारा प्यारा आदमी। जो घर में है ना, वो सब खिलाएगा, पिलाएगा, वो है। प्यारे प्यारे लोगों के प्यारे प्यारे गांव जाके आपसे बात करते हैं। चलो ठीक है। Guys, norok chini video paiya sak nai tongdi, tamo hwnkhe ang jotono koinai skip khaiyawi naikhe belai kheno chao, skip khaikha hwnkhe norok buji maya rok wng thanai aboni bagwi do. Hwnkhe aswkno chwng ayango thangwi dere lama rogo chwng nailai siwano. Hambai. So finally guys, chwng phai sok paikha o jaga o no, chwng je jaga phainani hini samani jaga, hwnkhe yango to current rok bo kwrwi do. Solar bai simi no jotono choli lai tongo, hwnkhe tak hwnkhe chwng chini Riyang kok bai hingka hwnkhe norok to saimano ang Riyang no hinwi chini Riyang kok bai khe abono nokbo hino, nai nai di belai kheno naithotok, belai kheno tongthotok, omo hai tongthotok, omo hai naithotok, chini yang Aguli side rogo hwnkhe aswk maya do, oro khe pura nai di. Ekdom aswk khe kaham, aswk khe kaham, sailap kwrwi hwnkhe ang ani brother no kisa kok swngwi nainai. Bro, कैसा लगा? ओ, अच्छा, मेरे को? किधर भाग रहे यार? नहीं, मेरे को लगा आप अकेले अच्छा, कैसा लगा बोल? कैसा लगा? पहली बार तो आया ना? पहली बार आया मैं, पहली बार। अभी हम लोग पूरा रात रहेगा इधर में, पूरा रात हम लोग वीडियो बनाएगा, मजा करेगा। अभी आया, पहली बार मैं आया घर में। The floors, I saw the floors. मेरे को लगा भाई मैं गिर ना जाऊं अंदर। ये मैं भारी हूँ, मैं भारी हूँ। मेरा Abo kubui kok, bo aswk khe kirijakha. Yakung rok da habwi thano hinwi bo kirijak tongmani khe ang saka amtwi ya abo mane chwng hwnkha khe nogo hino, jemon town rogo omo hai kwrwi diba. Haino tamni abono balcony da hino. Balcony hai, omo hai rok tongmani hai no abo chini abo ba chini Riyang rokni traditional khe abono. मुझे लगा मैं अंदर चला जाऊंगा, लेकिन मैं गया नहीं। The house is very strong, the house is very pretty, very pretty house, very cute house. बहुत बहुत प्यारा घर है। मजा आया? अरे यार, मजा तो शुरू हुआ है अभी। अभी तो 8 बज रहे हैं। खाना वाना खाएगा। अभी डिनर करते हैं हम लोग। एंड रास्ते का भी video will show. Tabuk chwng mairok chalainai, mairok chamani pore hingka kai haino hai chwng kisa shoot bo khainai chini yang tongo ani bro songrok, borok bai khe chwng kisa shoot bo khailaiyano. Naidi, ये देसी दरवाजा। Sliding door है। Sliding door. ये मेरा eco car जैसा डोर है ना ये। Eco car. आपका kitchen. Kitchen. बहुत प्यारा है, वहाँ पे झूले। Current kwrwi do, omo just solar tei battery bai choliwi naidi. Eko battery bai se choliwi tongo obo. Hwnkhe obo hwnkhe chini ani darani nok no, ani ayungni bwslani nok to obo ani atani. Khe tak chwng tei kaisa darani nogo no thanai chwng, atani nogo mai chani tabuk thangphinai. Bo khe chini luggage rok gari o pho kwbangma amo saman rok tongkho chini pho. Hwnkhe juta rok karana, juta rok kaiye mai chamo jaga thangrana ata son o, chicken rok pho tibi ha hinkhe dail rok tibi ha. Oh my God. ओए, देख क्या हम लोग जा रहे हैं डिनर करने के लिए। हम लोग जा रहे हैं अभी डिनर करने के लिए। अरे यार, इधर कैमरा ऐसे करेगा तो इधर रास्ता ही नहीं देखता। Lama nukya wngwi thango, aboni bagwi yang ani bro bo nahari. Bo hwnkha khe, अच्छा, आपका वो देखो, मेरा प्रॉब्लम पता है? नहीं, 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 वो नहीं है ब्रो, वो नहीं है आपका। पूरा गांव है, हाँ। लेकिन यहाँ पे एक लैंप पोस्ट नहीं है। पूरा अंधेरा है। कुछ, कोई लाइट नहीं है इधर में। विदाउट लाइट से तो कुछ भी नहीं देखता है। रात को कोई इमरजेंसी हुआ अगर, किसी को घर से जाना पड़ा, कहाँ से जाएगा? हाँ, वही है। कैसे देखेगा? रास्ता कैसे देखेगा? ब्रो, आपका गांव का नाम भी थोड़ा बोल दे दो। मेरे गांव का नाम नेवटा। हाँ? नेवटा। नेवटा। वो कहाँ का पड़ता है वो? वो राजस्थान। राजस्थान। हाँ। आपका वो टाइटल कौन सा है? ननवाना। Nanwana. Ji. Bo khe Nanwana, boni nok hwnkhe Rajasthan o. Bo Rajasthan ni no chini Tripura rogo phaio, berai phaio, bo Kolkata rogo bo thango, hwnkhe bo bai to ang malaikha, sinilaikha town o. Hwnkhe phaikha bo ang bai baksa, tai chini brother song bo phaijak. Chwng news cover khainani bagwi, hwnkhe news cover bo khaitwi, ani para no bo, mane abo khe ani para kwcham kwlaio do. O jaga nang agi ang achailong, ani babu song agi oro no tongo. Hwnkhe ani para no ang kisa phunukna muchungma bagwi ang ma phaijajakha. Iko, यहाँ पे रखा हुआ है हमारा कार। आज गाड़ी इधर है। गाड़ी यहाँ पे सोएगा आज। इधर देख, brother भी chwla naithok khai tamo khai tongkha na hari. Yang mana chwla naithok kha. शर्मीला है। का हुआ? का हुआ? Chwla naithokma mangse chini brother song hwnkhe. हम सबको handsome. Chini, ani video nai tongnai jara bwrwi sikli naithok, jara single tongnai rok. Direct contact number दे दिया भाई। चलो ठीक है, खाना खा लेता हूँ ना। ओ, पानी, पानी। और से। Oh, yes, bolo. Chwng already twi bo rok twi phaikha. Bro, ye pani le lo. हाँ, thank you. O jaga mai chalainani bagwi nahari belai kheno tok bahan rok tongo, ongko rok tongo, dail rok tongo. Hwnkhe, केला का पत्ते में खाने से तो अच्छा होता है ना? Thalik bwlai. Bo khe khalai chakha na ro ne. Bo thamjok mo de ata. Bo khe ani ata. भैया, आ जाओ, खाना खा लेते हैं। ओह, यहाँ पे बैठो। क्या करेगा, हम तो गरीब है। नहीं, गरीब नहीं, मैं तो जमीन में बैठ के खाता हूँ।